ATRde yayını devam ete ve musafirimiz Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Refat ağa, hoş keliñiz. Hayırlı aqşamlar. Ve Ukraina eyyeti Ştaymayer formulanı imzaladı. Anda em de yarım saat evelsi Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy çıqışta bulundı. Keliñiz onı diñleyik, ne ayttı. Ця формула. Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі за умови. Будь ласка, зараз дуже важливо. За умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних, демократичних виборів. Refat ağa, eşitkeniz kibi, Zelenskıy Donbass aqqında söz yürsetti, amma matbuat konferentsiyada aslında Qırım meselesi, Qırım sözü de atta eşitilmedi. Şimdi bilesiñiz, Minsk şeerinde, Beyazrusiyede bu eveldeki Minsk añlaşmaları etrafında muzakere etile ve Donbass meseleleri baqıla. Evelde da bu 2015-nci senesi Minsk añlaşmaları peyda olduğu vaqıt, o vaqıt Qırım meselesini o añlaşmaların içine gidirmemiş ediler. Qırım ayrı, Donbass ayrı. Elbet, bu güzel degil, aslı bu çoq bizim içün çoq şübeli bir şey. Amma bugün işte bunı devam ettiler. Bu Ştaynmayer formulası nasıl neticeler ola bile? Aslında bu saylavlar OBSYeniñ nezaretinde ola bilecek, amma bilgenimiz kibi, OBSYede çoq Rusiye vekilleri de bar. Şimdi baqıñız, men ne söyleycem. Bugündeki bu añlaşmalar da imzalandığı bir yarım saatmi, 40 daqqa evelsi oldı. Şimdi hepisi kendi bildiği kibi bu añlaşmalarnıñ manasını añlata. Şimdi Cumhurbaşqan da bize añlattı, dedi ki, iç bir türlü saylavlar eger Ukraina qanunlarına köre ve Ukraina Anayasasına köre alıp barılmasa, İç bir türlü saylavlar orada olmaz. Menimce, eger Ukraina qanunları köre saylavlar alıp barılacaq olsa, orada Rusiye çıqmayıncaq, orada banditler çıqmayıncaq aslı saylavlar olmaz. O sebepten men şimdi daa azır degilim, bugün bu yapılğan adım faydalımı, faydasızmı, aslı yerine ketirilecekmi, ketirilmeycek. Menimce, daa bu sözden başqa böyle praktik Adımlara bu añlaşma şimdi daa yol açmadı. Daa bir sual, bu Ştaymer aqqında, soñ keçermiz başqa mevzumızğa. Bu formula, bu Pridnestrovye kibi olmaycaqmı, siziñ fikriñizge köre? Olabilir. Burada çoq riskler bar Ukraina içün. Bizim içün de büyük riskler bar, Qırım içün de bar. Çünki şimdi bilesiñiz, bizim pozisyonımız ve bu pozisyonı biz er bir yerde böyle qorçalamağa Tırışmıştıq ve devam eteyik. Şimdi Ukraina devlet olaraq ayrı-ayrı bu olğan bölgelerindeki zorluqları, acıları baqmaq degil de, bir kereden bütün bu sıñırların işte bütünlüğü olğanını baqışı kerek. Amma Ukraina şimdi bunı becermedi devlet olaraq ya da dışarıdan çoq basqınlar oldı bu künleri de. Şimdi o sebepten Ukrainanıñ şimdi pozisyonu ya da bugündeki hakimiyetin pozisyonu birinci sırada Donbass, ekinci sırada Qırım. Bu çoq büyük risk var burada. Ve daa bir sual raatsızlay. Siziñ fikriñizge köre, bu Ştaynmayer formulası degende, bu böyle etip devletler, bu normand formatınıñ devletleri Qırımnı Donbassqa avuştırmadılarmı? Öyle düşünceler olabilir, amma gene de söylemeye isteyim ki, menimce bu formula Donbassın bu olğan zorluqlarını da çezmeycek ve menimce bir yanlış ya da faydasız, böyle söyleyik. Faydasız bir adım yapıldı ve bu yapılğan adım praktikaya çevirilmeycek ve Qırım ve bu kontrol etilmegen Donbasstaki bölgüler daa çoq ziyade seslendirilecek dünyağa. Yaqın zamanda em Qırım, em Donbass yeniden ve yeniden bu seslendirilecek. Aydı, baqacaqmız, nasıl deñişmeler ola bilecek ve işğal etilgen Qırımda siyasiy mabüslernen bağlı mevzuğa keçemiz. Siyasiy mabüs Nariman Memedeminovnıñ mahkeme toplaşuvında soñki söznen çıqışta bulundı. Keliñiz diñleyik beraberlikte. Allağa şükür, men, babam, qartbabam ve bütün halqım adaletsiz qabaatlanğanı vaqıt olar içün iç bir vaqıt utanmadım, çünki bu yalan olğanını bile edim. Halqıma terrorist, ekstremist dep aytmağa iç bir kimseniñ aqqı yoq, çünki bu da yalan. Balalarımız, bütün Qırım siyasiy mabüsleriniñ balaları, olarnıñ babaları öz medeniyeti ve dinine hainlik yapmağanı aqqında bilecek. Bu sebepten, men siyasiy mabus Memedeminov Nariman İbraimoviç, 1983 senesi mayısnıñ yedisinde doğğan, Ukraina vatandaşı, evel-ezelden islâm dinini kütken qırımtatar halqınıñ evlâdı, jurnalist, üç güzel bala babası, sevgen aqay ve oğul, ve inşallah, bu menim soñki degil de, nevbetteki sözümdir. Endi yaqın vaqıtta bu üküm çıqarılacaq, aslında terrorizmde qabaatlaylar ve altı yıl qapatmağa isteyler. Siziñ fikriñizge köre, bu deñişmeler, qıtada olğan deñişmeler, işğal etilgen Qırımda Ukraina nasıl yardım ete bile bu siyasiy mabüslerge? Şimdi, bilesiñiz, burada iç bir türlü gizli bir şey yoqtır. Şimdi bütün bu hapiste olğan kişilerin isimleri Rusiyege daa bir kere de berildi ve şimdi hepisi hepisine deñişmek içün böyle añlaşmalar azırlana. Olacaqmı, olmaycaq bunı şimdi emin degilim, amma Rusiye bu soñki yapqan adımlarına köre Batı ülkelerge kendisini biraz dülberce köstermek içün ya da Batı ülkelerini biraz sipamaq kibi yapmaq içün belki de yaqın zamanlarda arqadaşlarımızın bir qısımını ve körümli bir qısımını belki de azat ete bilir. Men bunı şimdi emin degilim. Çoq oyunlara bağlı. Eger yarın, hebirsi kün, işte bugün bu olğan bu Ştaynmayer, diger bu añlaşmaların etrafındaki yapqan bu yalanlarnı Rusiye daa çoq biraz saqlamaq içün, biraz kendisini begendirmege tırışsa, o vaqıt belki de hapiste olğan kişilerni boşatır. Siz Ştaynmayer aqqında ayttıñız ve bunı. Episi bir-birine bağlı. Er şey bağlıdır. Amma bu Ştaynmayer bu formulanı bir kimse körmedi. Belki de tek prezident kördi ve bu Kuçma imzaladı. Aslı öyle soñki yazılı bile formula olaraq yoqtır bu formula, bağışlañız. Bu formula degende ve bu formula esasen işğal etilgen bu Donbasstaki vaziyet aqqında söz yürsetile. Niçündir Qırım meselesi çetleştireler olar. Şimdi, Ve bu çünki, formula böyle bir netice çıqarmaz mı uzaqlaşmaq Rusiye içün? şimdi bütün bu añlaşmalarda, suhbetlerde, körüşüvlerde aslı Qırımnı bu sıñırdan çıqarıp, kendi toprağı kibi köstermege tırışa da, ve bu añlaşmalarda Qırımnı köstermez. Amma insan haqlarını Rusiye böyle işte qorçalayam kibi kendisini köstermege eger böyle bir qarar alsa, o vaqıt arqadaşlarımız azat ola bilirler deyip düşünem, ümüt etem. Ümüt etem, doğrusını söylesem. Amma şimdi Qırımnıñ, ebet, bu keleceğinen şimdi söylediğim bağlı degil. Qırımnıñ keleceği bu ayrı areketler ve ayrı bir mesele. Bu işğal etilgen Donbasstaki saylavlarğa keçkende, o, Zelenskıy ayttı, bu Ukraina qanun boyunca. Anayasağa deñişmeler kirsetilgen soñ yapılacaqmı ya da bu olğan Anayasamız? Şimdi bunı birisi bilmey. Baqıñız, men size bunı söyleyim ki, misal içün bu Tiraspol etrafında ya da diger bu böyle savaşlar olğan topraqların etrafında Rusiyenen bağlı ya da Sovet Birligi dağıtılğan soñ olarnıñ etrafında ne qadar böyle añlaşmalar oldı ya da bu Qarabağ ya da bilmeyim başqa. Böyle eki-üç devletler tartışqan ya da işğal etilgen topraqlarnıñ etrafında, çünki bizim Qırım işğal etildi, klassik işğal etildi. Ve burada şimdi men kene de söylemege isteyim, men emin degilim, bu şimdi bugün Minskte imzalandığı yerine kelecek. Ve bu Nariman Memedeminovge keçemiz. Ukraina paytahtında, Kiyev şeerinde Nariman Memedeminovğa qol tutuv narazılıq aktsiyası keçirildi. Anda faaller, jurnalist ve uquq qorçalayıcılar iştirak etti. Qırım SOS teşkilâtınıñ koordinatorı Tamila Taşeva çıqışta bulundı. Keliñiz diñleyik. Biz Nariman kibi adamlarnı qorçalap olamasaq, bizler içün Qırım kerçekten qapalı zonağa çevirilecek, anda ne olğanı aqqında bilmeycekmiz ve bu sebepten Qırımnıñ azat etüvi içün küreşmek pek qıyın olur. Mına, körgeniñiz kibi, paytahtta bugün toplaşuv, narazılıq keçti, qol tutmaq içün. Siz nasıl buna baqasıñız? Yazıq olsun, men bu aktsiyağa barmaq olmadım. Aynı o saatlerde bizim toplantımız bar edi, işte bu Yuqarı Şurada. Orada bizim millet vekillerimiz ve men de meclis reisi olaraq orada iştirak ettim. Amma şimdi men bir saat evelsi Nariman Memedeminovıñ bu çıqışınıñ sözlerini oqudım ve çoq bile iyecanlandım. Aslı kerçekten de arqadaşlar Feysbukte tapa bilirler. 36 yaşında genç bir bala diycem, menim qızım kibi yaşları, üç balalı baba ve çıqışı o qadar böyle bir namus olğan bir insanını köstere, öyle bir vetanperver olğanını köstere ve böyle bir şeyden qorqmağan qaraman kişini bize añlata. Çünki o çıqışında em qorantasını, balalarını, apayını hatırlay, em milletimize çoq kendisiniñ bu böyle memnünlüğini köstere, milletimiz sürgünlikte ne qadar zorluqlar keçip de taymadığını añlata da ve men neden öyle tayacam dey. Aynı zamanda bizim milletimiz terrorist olmadığını, ya quru bilmeyim, Qırımtatar Milliy Meclis azası ya da meclisler azası olğanı içün terrorist bize deyler, ya da bilmeyim, bizim dedelerimizden kelgen ya İslamiyet dinin etrafında qonuştığımıznı yazıp alıp bize terrorist deyip, işte bu Narimanıñ, Nariman arqadaşımızın çıqışuvı o qadar böyle bir, bilesiñiz, menimce milletimize yaqın kele ki, Çoq kişiler içün bu örnektir. Ve men bu Narimanıñ çıqışını oquduğım vaqıt, düşüncelerim çoq yerlere varıp qayttı ve yaqında, bilesiñiz, Varşavada OBSE toplantısı da keçti. Ve şimdi men ister edim ki, bu Nariman Memedeminov, o da jurnalist, böyle professional jurnalist olmasa da, amma professional jurnalistler, Kendilerine professional diyen jurnalistler, bu Kod televizion kanalından ya da bilmeyim başqa yerlerdeki jurnalistler bütün teşiklere saqlandıqları vaqıt Nariman kibi kişiler jurnalistlerin işte vazifelerini alıp bardılar. Bütün dünyağa qırımtatar milletiniñ başına kelgen bütün bu ağırlıqları, basqınları kösterdiler de, men ister edim ki, bu Ayşe Şulakova ve digerleri kibi kendilerine jurnalist deyen bu ruslarğa İşğalcilerge çalışqan kişiler bu sözlerni oqusınlar da, kendileriniñ aqıllarını biraz toplasınlar. Ve işğal etilgen Qırımdan vekilleri Türkiyede iştirak etecek. Türkiyedeki Ukraina elçihanesi İstanbulda iqtisadiy forumda qatnaşacaq iş adamlarını qatnaşmamağa çağırdı. Tedbirde işğal etilgen Qırımdaki vekilleri de qatnaşacaq, keliñiz diñleyik. Rusiye işğalcileri yerli marginallarnen beraberlikte Türkiyeniñ İstanbul şeerinde iqtisadiy forum keçirilüvini közde tutıp, nevbetteki provokatsiya azırlay. Bu forum Ukraina ve halqara qanunlarını boza. Türkiye iş adamlarını bu forumğa qatnaşmamağa çağıramız, qol tutqanlarğa ise minnetdarlıq bildirem. Ukraina Tış işler nazirliginiñ matbuat kâtibi Katerina Zelenko bu tedbirniñ yasaq etilmesi boyunca adımlar aqqında ayttı. Türkiyedeki Ukraina diplomatları bu tedbirniñ keçirilmesini aldını almaq içün işler alıp bardı, ya da iç olmadı tedbirniñ sıñırlarını belgilemek. Ankarada yerleşken elçihane Türkiye Tış işler nazirligine muracaatta bulunıp, tedbir yasaq etilmesine çağırdı. Ve Türkiyede yaşağan qırımtatar diasporası da öz arizanen çıqışta bulundı. Biz bu Türkiyedeki qırımtatar diasporası olaraq da. Qolumızdan kelgeni qadar, eğer haberimiz olğan yerlerge böyle bir forumın bir faydasınıñ olmaycağı, sadece türk iş adamları boşu-boşuna paraların masraf eteceklerini, bu adamlarğa propagandağa yaraycağın añlatamız. Bunlar bütün dünya köstermek istegenler, böyle iş adamları filan aldatıp heyetlerini onda ketecekler. Elbette, bu konkret bir iş neticesi de olmasa, mına Türkiye Qırımnıñ işğali, Rusiye tarafından işğal etilgenini qabul etti, menimsey degen propaganda yapacaqlar. Bütün organizatsiyanıñ parası Rusiye tarafından berilgen para. Refat ağa, er taraflarnı eşittik. Türkiye er vaqıt Ukrainağa qol tuta. Bu işğal etkenini tanımay, Rusiye olğanı Qırım. Em de böyle halqara meydanında da qol tutqanını bildire. Amma ameliyatta biz köremiz ki, bu iqtisadiy forumda, bu böyle bir provokatsion bir tedbirde Qırımdan da vekilleri olacaq, bu işğalciler tarafından. Yoq, öyle degil, baqıñız, şimdi birinciden Türkiye demokrasi bir ülke, çünki orada devlet ya da iqtidar istediğini yapmaz, çünki qanunlar çalışır orada. Bu Rusiyede ya da işğal etilgen Qırımda insanlar haqlarını bile yerine ketirmey olmaylar, çünki devlet aman insanlar yapqanları kendisine doğru körmese, devlet aman basqın yapa, adamları hapiske bıraqa ve daa çoq şeyler qarşılıq yapa. Türkiye demokrasi bir ülke. İşte orada bir-eki kişiler biz böyle bir Qırım, Türkiye ekonomik forumını keçireyik deyip, böyle bir initsiativ yaptılar. Amma kerçekten de kendileri bu initsiativa yapqan kişiler bu rus işğalcilerine açıqtan çalışqan kişiler. Hızmet etken kişiler ve olarnı biz çoq yahşı bileyik, birisi Ünver Sel. Amma şimdi demokrasi ülkeler qanunlarınen çalışırlar ve orada bizim büyükelçimiz kerekli adımlarını yaptı. Dış iş bakanlığımız, bizler Qırımtatar Milliy Meclis olaraq Türkiyeniñ resmiy organlarınen qonuştıq ve bugün Şimdi bu forum, amma çoq sesli forum degen işte, bu tedbir keçirildi. 45-50 kişi bar edi, kendi aralarında topladılar ve böyle bir otelde paralnen toplandılar, işte, kendi aralarında Amma, qonuştılar. Refat ağa, bu Rusiye matbuat hızmetleri kösterse, elbette, olar aytarlar, mına baqıñız, bizge Türkiye yardım köstere, bizge Türkiye bizni tanıy. Ve Bu, bu, bilesiñiz nege oşa? Misal içün, kene de bu OBSE-niñ OBSE-ni toplaşuvına kene de oşay. hatırlayım. Baqıñız, kimler bar edi orada men olduğım vaqıt. Müftiniñ Bu, muavini. Oleg Gabrelân. Onıñ tatarlığa qarşı olğan fikirlerini hepisi biledir. İvan Abajer. Soñ Sergey Pinçuk deyen kendisini yunan ya da grek köstergen birisi ve bu Sergey Pinçuk degen soyu Qırımnı Tavridağa deñiştirecek, deñiştirmege talap eten kişilerden birisi. Muradovıñ yaqın bir böyle nesi, yardımcısı. Ve aynı zamanda orada qırımtatarlar tarafından, qırımtatarlar tarafından degil de, kendileri qırımtatar olğanları Esadulla Bairov ve Ayşe Şulakova jurnalist olaraq ve olar Ervin Musayev de bar edi. O evelde bar edi, siz olğanıñız vaqıt. Bular ise bu Oleg Aşabirov, ne qadar Aşabiroviç, baqsa, Oleg Gabrelân ya da bu İvan Abajer ne qadar bu qırımtatarlarğa qarşı orada söylediklerini olar añlatmaylar da. Deyler, biz barıp orada Qırımnı qorçaladıq, qırımtatarlarnı qorçaladıq. İşte bu İstanbuldaki olğan forum da Bu rusların oyunı ve ruslarğa ebet bu propaganda içün bir türlü böyle bir Meydançıqnı teşkil ettiler. bir fırsat bere. Amma insanlarımız o qadar aptal degiller de, insanlarımız çoq yahşı añlaylar. Şimdi insanlarımız bu Ayşe Şulakova kibi ya da Esadulla Bairov kibi soyundan örnek almaylar. Nariman Memedeminov. Mana, men kene de söyleyim ki, arqadaşlarımız yarın episileri onıñ sözlerini bulunsular, oqusınlar. O qadar ürmetnen, sevginen milletimiz içün qonuşa ve bütün başımıza kelgenini orada añlata. 36 yaşında qardaşımız. Ve mirasımızğa keçeyik. Vaqtınca işğal etilgen Qırımdaki vaziyet fenalaşa, bu aqta YUNESKOnıñ beyanatnamesinde qayd etile. Medeniy miras olaraq tanılğan Bağçasaraydaki Hanlar sarayı saqlanması bizde ciddiy raatsızlıq doğurta. Hanlar sarayı Bütündünya miras cedveline kire, Ukraina milliy ve qırımtatar halqınıñ medeniy miraslarıdır. Rus işğalcileri Bağçasaraydaki Hanlar sarayınıñ 32 tarihiy binalarını saipleştirdi. Bunen beraber, keñiş sürette sözde restavratsiya işleri, aslında ise qurucılıq işlerini ötkereler. Qurucılıq işleri yapıla, UNESCO buna qarşılıq çıqa, Ukrainanıñ vaziyeti nasıl? Şimdi bilesiñiz, biz orada Qırımdaki olğan bu haqsızlıqlarğa şimdi bile direkt toqtatmağa çarelerimiz yoq, bunı açıqtan söylemege kerek. İşte, halqara teşkilâtlar tarafından ve baqıñız, burada UNESCO, dünyada işte bütün bu medeniyetniñ, dilnen, tarihiy eserlernen oğraşqan böyle bir qurulış ve şimdi devamlı YUNESKOnıñ toplantılarında Qırımda qırımtatar milletiniñ tarihiy eserlerine ve aslı Qırımğa böyle bir yaşayış, böyle bir bölgeye alıp barılğan bütün qarşılıqlarnı olar añlatalar, köstereler, amma olar da şimdi Rusiyeni toqtatmağa becermeyler, amma vaqtı kelecek, inşallah. Ve Qırım meselesine qaytamız. Men Ukraina vatandaşı ve Qırım menimki, yırcı Oleg Vinnik bu aqta matbuat konferentsiyasını keçirdi. Ya ukrainets, ya ğromadânin Ukrainı. Men ukrain, men Ukraina vatandaşım. Men bilem, Vinnikten eki söz eşitmege isteyler. Menim fikrime köre, reytingni kötermek içün menden malümatnı bekleyler. Sanki mına, Vinnik ne ayttı? Eger de mennen bu bağlı olğan olsa, men er şeyni aytarım. Amma ne içün maña ne aytmaq kerekligini aytalar? Men ukrain, men Ukraina vatandaşı. Qırım menim. Siz bunı isteysizmi? Men bellesem, Ukraina territoriyasında yaşağan insanlar episi Qırım menim deycekler. Aslında başta bu Vinnik Qırımda bir de bir arbiyci Ukraina ölmedi, can bermedi degen edi. Şimdi ise açuvlanıp matbuat konferentsiya keçirdi. Siziñ fikriñizge köre, siyasetçi ve siyasetçiler em küreş alıp baralar, arbiyler de küreş alıp baralar bu Qırım içün, Donbass içün. Yırcılar çoqsuları çette qalalar. Siziñ fikriñizge köre, eger de küreş alıp barılsa, nasıl, kimler iştirak etmek kerek, nasıl saada? Şimdi burada çoq uzatmaya gerekmey. Şimdi kösterdiğiniz kişi böyle bilgili, körümli bir yırcı Ukrainada. Amma insanlıq tarafından, insaniyet tarafından alsaq, sersem. Bir boş bir kişi. Çünki baqıñız, kene de bugün Rostov-na-Donu Rusiyeniñ şeerinde bu Rusiyeniñ askeri mahkemesinde bizim vetandaşımız Nariman Memediminov men qırımtatarım, men Ukraina vatandaşı deyip dediği vaqıt ve çıqışında dey ki, bu bütün haqsızlıq yapqan küçler bizim toprağımıza gelip geldiler deyip añlatığı çoq şeyler añlata orada. Bu kişi şimdi güvenlikte. Bunıñ başına bir türlü zorluqlar yoqtır. Ve Qırım kiminki, Ukrainanıñki deyip soradıqları vaqıt, başlay bu, deyler ki, quyruğını aylandırmağa ve soñunda Qırım menimki dedi. İşte böyle Ukrainada kişiler em azı yüzden bir on protsent varlar. Bu kişi yarın ebir kün bir zorluqqa qalsa, em kendi topraqlarını da, em kendi qorantasını da, em kendi devletini de satacaq. Men buña eminim. Onıñ içün menim içün böyle kişiler boş kişiler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Küreşimizni devam etecekmiz ve Qırımnı, elbette, Ukraina nezaretine qaytaracaqmız. Musafirimiz, Milliy Meclis reisi Refat Çubarov edi. Yayınımıznı Zaman Şevket Nabatullayevnen devam ete, biz ise 20 daqqadan soñ bu studiyada körüşecekmiz. Сьогодні у Prime.